Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Пирӗн ҫак ентешлӗхсен тӗллевӗсене нумай асӑнтӑмӑр эпир. Анчах та вӗсенчен пӗри чи пысӑкки пуль халь акӑ. Ну, тӑван ҫӗре ҫав хамӑр юратӑва тавӑрса пырасси пирки калаҫрӑмӑр та. Ялта ӗҫкӗҫсем пурпӗр нумайӑн, ҫапла вӗт? Чи, чи пысӑк чир чӑвашсен вӑл чӑнах та ӗҫкӗ. Ҫамрӑксем халь яла каймассерен куран яла кӗнӗ чухне кашнин тенӗ пекех кашни ялтах лавкка ҫапла вӗт ларать. Лавкка кутӗнче ялан лараҫҫӗ ҫамрӑксем эрех кӗтсе. Ҫавӑнпа кӗрешекен ҫынна пӗлеп эпӗ, вот Зорин тухтӑр вӑл. Эрешникӗн мар халь ял ҫине наркотиксем те ҫитнӗ. Вот, наркотиксемпе аптӑраҫҫӗ ҫынсем, эрешнипе. Ҫынсем вот ывӑлӗ камӑн запоя каять тетпӗр, камӑн упӑшки, арӑмӗ те ӗҫни пулать. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ, камран пулӑшу ыйтмаллине. Ӗлӗк чух ЛТП пулса, ЛТПна сыватма янӑ та. Халь ЛТПсем ҫук та, халӑх пӗлмеҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк чир. Каллех акӑ, тата, каллех акӑ шӑпах тӑванлӑх пирки каларӑмӑр та, каллех ҫав мӑнкунӗ мӗнне пирки, ӑратнесем пирки. Тӑванӗсем халь пуҫтарӑнса ҫав ыйтусене сӳтсе явмаҫҫӗ, ҫапла ведь? Ҫавӑнпа та эпӗ лартӑм тӗллев, пуҫласа ятӑм ӑна Куславкка районӗнчен. Эпӗ республика наркологи диспансерӗнчи тухтӑрсемпе ҫӳретпӗр ялсем тӑрӑх. Ялсем тӑрӑх эпир унта лекцисем вулатпӑр о вреде курения, табак туртни сиенӗ, эрех ӗҫни сиенӗ, наркотиксемпе иртӗхни сиенӗсем ҫинчен. Чи усӑлли ӗнтӗ вӑл. Кайран ҫав лекцисем хыҫҫӑн, мӗншӗн тесен халӑхсем зал умӗнче пӗр-пӗринчен ыйту пама вӑтанаҫҫӗ. Лекцисем хыҫҫӑн нумай ҫын юлаҫҫӗ тухтӑрпа куҫа-куҫӑн калаҫма. Кашни хӑйӗн йывӑрлӑхне татса пама тесе. Эпир унта телефонсем паратпӑр, ҫын ӗҫме пуҫласан ӑҫта шӑнкӑравламаллине. Унта программӑсем хӑҫан мӗнле мӗн туса ирттереҫҫӗ вӗсем. Тата эпир Куславкка район администраци пуҫлӑхӗпе пуҫтартӑмӑр пӗтӗм районти сутуҫӑсене, кам лавкка тытса тӑрать, кам аптекӑра ӗҫлет, халь почтӑсенче те, отделенисенче фанфурик тетпӗр, сутаҫҫӗ. Эпир вара турмӑ ҫавӑн пек туслӑхлӑ килӗшӳ. Пуҫтарӑнса, калаҫса татӑлса паянхи ыранхи кунтан фанфуриксем сутмастпӑр тесе. Чӑнах та, ҫавӑн хыҫҫӑн сутма пӑрахса халӗ пирӗн халӑх малтан эпир Куснар ялӗнчен пуҫласа унта ҫӑлкуҫ пур. Унта ҫӗрӗпе ҫамрӑксем, ваттисем те пуҫтарӑнаҫҫӗ те, эрех ӗҫеҫ те, шыв пасмаҫ те, ирхине килнӗ ҫӑлкуҫ патне пыран та пӗтӗм унта стакансем, унта фанфур кӗленчисем, эрех кӗленчисем. Халь ун пекки ҫук районӗпе те. Вӑл питӗ усӑллӑ ӗҫ тесе Пурте ҫакӑн пек ӗҫлесчӗ, пурте ҫакӑн пек ӗҫлесчӗ, чӑнах та, вот ҫакӑн пек тавӑрса парасчӗ тӑван ене. Эпӗ унта малалла тӑсса калаҫнӑ Василий Николаевич Нягин сӑмахӗсене. Чӑнах та, юлашки вӑхӑтра ентешсем питӗ активлӑ ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Чӑнах, вӑл ентешсем ӗҫлени вӑл ӑмӑрту пек пуҫланса кайрӗ. Пурте кашни район концертсем лартма пуҫларӗҫ. Ку концерт ӗнтӗ вӗсем кашни районта пултаруллӑ ҫынсене чӗнсе вӗсене хисеплени тата чи пысӑк ӗҫ вӑл ялти ҫамрӑк артистсене кунта хулана килсе пысӑк сцена ҫине кӑларсан вӗсем кайран ӗмрипе асӑнса пурӑнаҫҫӗ. Эпӗ ҫав филармонинче сцена ҫинче юрланӑ, ташланӑ тесе. Вара вӗсем унта ӳссен унта ташлама вӗренме каҫҫӗ. Вӑл питӗ хавхалантарать ҫамрӑк талантсене. Сирӗнпе пӗрле районтан ансамбль килнӗ. Кудряшовсен ҫемье ансамблӗ, эп ӑнлантӑрах, кӑмӑл. Уна Дина Николаевна ертсе пырать. Вӗсем халь нумай пулмасть республика фольклорсен ушкӑн конкурсне выляса илчӗҫ, ҫӗнтерсе илчӗҫ. Халӗ вӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫей шайӗнчи конкурса кайма. Эпир ентешсем те вӗсене пулӑшатпӑр унта кайма хатӗрленме. Вӗсене итлесе пӑхар та ырӑ ҫул сунатпӑр ун хыҫҫӑн ҫав конкурса кайма. Минут кӑна тӑхтӑр-ха тархасшӑн. Ман хать виҫ сӑмах ыйтса пӗлес килет. Микрофонне пар-ха. Сирӗн кунта миҫе ӑру? Калӑр-ха тархасшӑн. Кунта ҫемье ансамблӗ эп ӑнлантӑр-ха. Пирӗн кунта ҫемье ансамблӗ. Миҫе? Виҫӗ ӑру пирӗн кунта. Виҫӗ ӑру. Эпир кунта питӗ сахал килтӗмӗр паян. Е тӑваттӑмӗш? Ку виҫҫӗмӗш. Виҫҫӗмӗш. Паянхи куна илсессӗн пирӗн ушкӑнра 24-ӑн эпир. 24-ӑн. Ачасем пирӗн пиллӗкӗн. Эп мӗн каласа хӑварасшӑн, ҫакӑнта питӗ лайӑх сӑмахсем илтрӗм. Ентешлӗх, чӑвашлӑх, туслӑх тени питӗ килӗшрӗ чӑнах та. Пирӗн ҫак ҫемье ушкӑнне тытӑнса тӑмашкӑн туслӑх пулӑшать. И тата чӑвашлӑха юратни. Ачасем те питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш тумне тӑхӑннӑ ҫын усал шухӑшпа ҫӳремест тесе каласшӑн эпӗ. Чӑваш тумӗ вӑл хӑех сӑпайлӑ пулма вӗрентет. Ҫавӑнпа та ачасем те пирӗн питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Паян сахалӑн килтӗмӗр. Тата мӗн каласа хӑварасшӑн? Юрий Александрович, халь ӗнтӗ эпир ҫак Чӑваш Республикинче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илтӗмӗр пӗтӗм фольклорсем хушшинче. Ҫак Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурса каймашкӑн пире укҫа енчен пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн. Маттур. Тав сире. Халь ӗнтӗ кӑмӑлпах каятпӑр. Тата мӗн палӑртса хӑварасшӑн, эпӗ хам Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тата пире хамӑрӑн администраци ертӳҫи Егоров Георгий Иванович вӑл та пысӑк пулӑшу пачӗ. Халь ӗнтӗ эпир кӑмӑлпах кайса килетпӗр, ҫӗнтерӳпе килесчӗ. Тавтапуҫ сире. Малашне те маттур пулӑр, ҫӗнтермелле пултӑр. Ҫӗнтерсе килмелле пултӑр. Тархасшӑн, тавтапуҫ. Вырнаҫӑр. Мӗнле, мӗнле чӑннипех маттурсем пирӗн пур, ҫапла вӗт? Татьяна, ҫамрӑк ӑрӑва историне пӗлтересси пирки питӗ лайӑх калаҫу пуҫланчӗ. Чӑнах та ҫапла вӗт. Мӑнуксене пӗлтересси пирки ҫӗнтерӳ ҫулӗ кӑҫал 70 ҫул пирӗн. Вот эпир нумайӑшӗ кунта хӑнара пултӑмӑр. Хӗрлӗ Чутайсен ентешлӗх уявӗнче питӗ килӗшрӗ вот вӗсен программи. Александр Петрович ентешлӗх пуҫлӑхӗ каласа парать. Кадетсем пуҫларӗҫ уява. Мӑнуксем килне хӑйсен аслашшӗсемпе формӑсемпе тӑхӑнса шкула та каймаҫҫӗ. Чӑнах та вот как раз воспитани пирки сӑмах, Василий Николаевич. Тӗрӗс каларӗ, Александр Петрович. Тархасшӑн. Паян тӗрӗс каларӗҫ. Пирӗн ҫамрӑксем те ватӑ поколенийӗн те, вӑтам поколенийӗн те пӗрле пулмалла тесе. Ҫавӑнпа та уява эпир вӑрҫӑ участникӗсене пурне те стена ҫине хӑпарма ыйтрӑмӑр ӗнтӗ, хӑпарчӗҫ. Хӑйсем вӑй ҫитменнисем иккӗшӗ салтак ларчӗҫ ӗнтӗ. Уява пуҫларӑмӑр чӑн та кадетсемпе. Пирӗн Чутайра кадет класӗ пур. И вӑрҫӑ участникӗсемпе, вӑрҫӑри хӗрлӗ ялавпа, Ҫӗнтерӳ ялавне кадетсемпе вӑрҫӑ участникӗсем пӗрле йӑтса кӗртсе паллӑ турӑмӑр. Эпӗ каласшӑн, паян вӑрҫӑ участникӗсем ҫак вӑрҫа мӗнле ҫӗнтерсе илнине вӗсем каламасан пире урӑх никам та каламасть. Ҫакна шута илсе эпир ӗнтӗ иккӗмӗш ҫул хамӑр ӗнтӗ ҫак республика центрӗнче пурӑнакан офицерсене, тӗрлӗрен шайри офицерсене Чутая кайса Чутай халӑхӗпе темиҫе ҫӗрте шкулсенче уроксем ирттерсе икӗ ҫул пайланса кайса группӑсене памятниксене ӗнтӗ умне чечексем хурса мӗн турӑмӑр. И вӑрҫӑ ветеранӗсемпе. Ҫакӑ парать шкул ачасене тӗрӗс воспитани парса ҫак вӑрҫӑ историне тӗпӗ-йӗрӗпе ҫитересси. И пӗр-ик сӑмах каласа хурасшӑн ӗнтӗ ентешпе район ҫыхӑнӑвӗ пирки. Ку питӗ лайӑх япала. Пурте тӗрӗс каларӗҫ. Ҫавӑнпа та район чысӗшӗн, район аталанӑвӗшӗн ентешлӗх те эпир май пур таран вӗсемпе пӗрле лайӑххишӗн савӑнатпӑр, япӑххи пулсан хурланатпӑр. Тепӗр чухне май пур таран ӗнтӗ пулӑшатпӑр, тен сӗнӳпе, тен хамӑр ҫыхӑнусемпе тата ытти те. Е урӑхла каласан, тӑван ҫӗршыва, тӑван йӗркене, тӑван чӗлхене пин манса каймалла мар. Эп шутлатӑп, ентешлӗхӗн пуласлӑхӗ татах та пур-ха. Эпӗ Ҫавал ентешлӗхрен, ман хушамат Байков. Ӗҫлетӗп эпӗ ентешлӗхре 17 ҫула яхӑн. Эпир ҫамрӑксене вырӑнти халӑха тӗслӗхсемпеле ҫитӗнтеретпӗр. Ирттеретпӗр тӗлпулусем паллӑ ҫынсемпеле Ираида Вдовина, Михайлов композитор, Федор Павлов тата ыттисемпеле. Совет социализм власть геройӗсене хутшӑнтарса халӗ Таисия Ивановна Афанасьева кӑна юлчӗ. Спортпа та пуҫарусем тунӑ. Пирӗн республикӑра ҫамрӑксем хушшинче штангист пулнӑ, чемпион, республика чемпионӗ Николаев Юрий Михайлович. Ун ячӗпеле тата пирӗн сӗнӳпеле республикӑра ҫӗнӗ ӑмӑрту пуҫланчӗ. Йывӑр япаласем ҫӗклессипе ҫамрӑксем хушшинче федерацинче ун пек ӑмӑртусем пулман, питӗ килӗшсе йышӑннӑ. Ученӑйсемпе ӑслӑлӑх ҫыннисемпеле хутшӑнтаратпӑр, ҫынсене тӗл пулса. Пирӗн республикӑра паллӑ академик пулнӑ Василий Дмитриевич Дмитриев. Ун ячӗпеле ентешлӗх ыйтнипеле Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗнӗ урама ят панӑ. Вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсене эпир яланах Ҫӗрпӗве парада илсе кайнӑ. Вӗсене вырӑнти администраци яланах парнесем панӑ. Халь вӗсен шучӗ сахаллансах пычӗ, кӑҫал пӗр ҫын анчах пулчӗ. Ыттисене Шупашкарта чысларӑмӑр. Вӗсене тупма питӗ йывӑр пулчӗ. Тӑватӑ уйӑх ытла ӗҫлерӗм вӑл япалапа. Мана унпа ӗҫлеме пулӑшрӗҫ. Калининпала Мускав райкомӗнче ӗҫленӗ ҫынсем Раськина Сира Петровна, Томашов Радий Иванович, хамӑн ентешлӗх Шурчанова Александра Гурьевна тата республика ҫар комиссарӗ полковник Макрушин Александр Александрович юлчӗ. Тавах, тавах. Ҫак, ҫак ыйтусем пурпӗрех ҫӗкленӳллӗ калаҫни лайӑх вӑл. Паҫӑрах вот ҫак ӗҫкӗ-ҫикӗ пирки каларӑмӑр та, ӗҫкӗ-ҫикӗ пирки темӗр-ха, ҫамрӑксем ӗҫни пирки. Ҫамрӑксем мӗншӗн ӗҫеҫҫӗ? Ӗҫ ҫуккипе, ҫапла вӗт ытларах чухне. Ҫав ялта ӗҫ ҫукки ентешлӗхсене хумхантарать-и? Ялта ӗҫ вырӑнӗсем те эпир ҫукки. Ӗҫӗ пур-ха ӗнтӗ ӑна, кашни кун тума пулать, анчах та ӗҫшӗн вӗт-ха ӗҫлесе илмелле. Ҫав япала, ҫавӑн пек вырӑнсем ҫукки пӑшӑрхантарать-и сире ҫук-и? Александр Петрович Пӗлеп хӑй тӑван районӗнче чылай ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн халь те Тимӗрҫкассинче, Каҫал тӑрӑхӗнче хӑвӑрӑн агрофирма ӗҫлет ҫапла вӗт. Кӑштах ҫавӑн пирки те тата ҫакӑн пек ӗҫлекенсем пур-и ҫук-и ытти районсенче? Чӑнах та, Татьяна, питӗ тӗрӗс шухӑш. Ӗҫ пулни ҫынсене вӑл усал шухӑшсенчен пӑрӑнмаллине пӗтерессинчен пӗрин те ӗҫ пур, пурӑнма лайӑх шухӑшсем пур, канма та пулать. Ҫапла эп кунта тата каласшӑнччӗ те пирӗнпе юнашар ентешлӗхсенче чӑн малтанхи утӑмсенчен пуҫланӑ хастарсем, ҫавӑнпа пӗрлех ҫамрӑк ертӳҫӗсем. Вот питӗ савӑнтарать. А ӗҫсем пирки халь Юрий Александрович пӗр-ик сӑмах каласшӑн. Кунта Александр Петрович калаҫни ҫумне хушса каласшӑнччӗ. Ентеш тӗллевӗсем питӗ ҫывӑх ҫав пирӗн Чӑваш наци конгресӗн тӗллевӗсемпе. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир Чӑваш наци конгресӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр юлашки ҫулсенче. Нумай ентеш ертӳҫисем те унта питӗ активлӑ хутшӑнса ӗҫлеҫҫӗ Чӑваш наци конгресс ӗҫне. Килӗштерсе. Килӗштерсе. Тата эпӗ ӗнтӗ каласшӑнччӗ ӗҫлес пирки. Эп районта нумай калаҫатӑп вот пирӗн фермерсемпе. Вот Семен Василий Николаевич, Василий Николаевич, мӗнле теп, сан ялти ҫынсем ма ӗҫлес ҫук теп, ӗҫ пур тет, мана тет паянхи кун тет, Вон 520 ҫын тет. Ҫын ҫитмест тесе калать. Ҫын ҫитмест тесе калать. Эпӗ хаҫат ҫинче ҫыртӑм тет. Мана ӗҫлекен ҫынсем кирлӗ тесе. Ытти Сорокинпа калаҫса пӑхап. Петр Николаевич Крыловпа калаҫап. Вӗсене пурин те ӗҫлекен ҫынсем кирлӗ. Но ялти ҫынсем ӗҫлесшӗн мар. Ӗҫлесшӗн мар? Ӗҫлесшӗн мар. Вӗсем темшӗн тесен ил вӗсем кӗвӗҫнипе, эп ма ун патне ӗҫлеме кап тесе улпут тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та вӗсем айккинчен килеҫҫӗ ӗҫлеме. Ну, тепӗр тесессӗн тивӗҫлӗ укҫа тӳлесессӗн кам хирӗҫлесе тӑрӗ? Айккинчен килекенсене ҫав укҫана килеҫҫӗ. Аха. Сирӗн те ҫавӑн пекех-и вара, Александр Петрович? Ку сӑмахсемпе пӗтӗмпех килӗшесшӗн мар, Александр сӑмахӗпе. Чӑнах та, мӗншӗн тесен ҫынсем тӗрлӗрен. Эпир аккунта ларакансем те тӗрлӗрен. Вӑл пире пӗр пек шухӑшсем пире пухнӑ ҫак сӗтел, ҫавра сӗтел йӗри-тавра ҫапла вӗт-ха. Света та ҫак сӑмахпа килӗшесшӗн. А пирӗн хамӑрӑн ак ҫӗрулмине мухтав агрофирма пур. Тӑрӑшса ӗҫлеҫ. Раҫҫей шайӗнче пултаруллӑ вӗсем ӗҫлеме те тӑрӑшса ӗҫлеҫ. Ҫӗрӗпе Халь ака пӗтрӗ ҫапла вӗт-ха, тинтерех ҫак кунсенче ҫӗрӗпе сменӑпа ӗҫлес, ҫӗрӗпе савӑнтарать, эрехне те ӗҫмест, тата Укҫине те ӗҫлесе илеҫҫӗ, укҫине те ӗҫлесе илеҫ, тата малла вӗренеҫҫӗ. Тӗрлӗрен, ну, Юрий Александровича пӑшӑрхантараканни те пулкалаҫҫӗ ӗнтӗ, вӑл та пур, вӑл ӗҫкӗ-ҫикӗпе тата ыттипе ҫыхӑннӑ ҫапла. А пӗтӗмӗшле каласан, ялти ҫын ӗҫлет. Тата шухӑшне кура ҫапла те хӑйӗншӗн паянхи кун кашни пахчара кам пӑхатпӑр тирпейлӗ ҫапла пахчисем те хитре, палисадниксем те тата сарлаш те хитре, юлашки вӑхӑтра тата хитреленсе пыраҫ. Вот ҫавӑ. Татьяна ахальтен мар эс хӑвӑн ум сӑмахра каларӑн те ҫавӑн пек шухӑшсем пур. Кирлӗ кирлӗ мар ентешлӗхсем, тен, вӑл хӑйӗн вӑхӑчӗ иртсе кайнӑ тесе вӑл ӑнланап эс ӑнсӑртран мар ӑна каларӑн. Паллах, юлашки вӑхӑтра ун пек шухӑшсем те пулнӑ. Тен, 20 ҫул хушшинче иртсе карӗ вӑл тапхӑр тенӗ пек ҫапла вӗт. Анчах та вот паянхи кал ҫинре вӑл кӑтартса пачӗ. Ҫынна кирлӗ чи малтан хутшӑну. Хӑш-пӗр пысӑк ялсенче те уйрӑмах вот сирӗннинче, анатрисем пысӑк ялсенче те урамсене пайланаҫ. Хӑш урам, хӑш кас, ҫапла вӗт? Вӑл хӑш кас, хӑш урам, хӑш ял, хӑш район. Эпир тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче хулана сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче килнӗ ҫынсем кайран ҫакна ентеш туса хуртӑмӑр. Кам студентсем, заводсем, фабрикӑсем уҫӑлчӗҫ. Вӑл ҫыннӑн ҫыннӑн чун чун ыйтӑвӗ пулчӗ вӑл. Ҫав хамӑр урамсем, хамӑр районсем пухӑнни вӑл объективлӑ япала. Паянхи куна илес пулсан, паллах, культурӑпа историпе шайӗпе кӑна мар ентешсем халӗ ҫапах та. Апла-и, капла-и, ҫавах та эпир экономикӑна чи малтан лартатпӑр малти вырӑна. Экономика пулсан турра шӗкӗр пулать. Но, паллах, культурӑпа экономика пӗрле пыраҫ. Ҫавӑнпа Алексей Петрович та каларӗ, вот Зорин та каларӗ. Экономика ҫыннисем те ҫак ентешлӗхре, паллах, хӑйсен вырӑнне йышӑнаҫҫӗ. Эпир апла-и, капла-и тӗрлӗ ыйту, тӗрлӗ пӑтӑрмах. Да, вот мӗнле аслӑ пиччесем каларӗҫ, пӗр-пӗр чиновник патне кайсан та, пӗр-пӗр бизнесмен патне кайсан та эпир чи малтан мӗнле ыйту лартатпӑр-ха? Вӑл вӑрттӑнлӑх мар, чи малтан ыйтатпӑр, чӑваш-и вӑл тесе. Чӑваш апла уже кӑштах хаш сывласаран. Кайран, а мӗнле районтан? Муркаш-и? Ох, на проблем ҫук, кӗрсе капӑр Муркашра. Каҫар хушса та хурам-ха. Чӑваш пулсан та пӗр-пӗрех пӗр-пӗринпе чӑвашла калаҫманнисем те пур кун пек чиновниксемпе. Ну, чӑвашла калаҫма вӑл чӑвашла калаҫма уйрӑм тема. Вӑл ҫапла. Анчах та тепӗр хут калап, хамӑр район пулсан вӗт тата уже савӑнӑҫланса каян. Енчен хамӑр ялсем пулсан вара уже. А вот ҫак ентешсем пулмасан вӗт-ха, Вот каларш пӗр-пӗрне пӗлменнисем те пулнӑ, вӑл объективлӑ япала. Ҫавӑнпа паян уйрӑмах вот ҫӗршыв пуҫлӑхӗсем те калаҫ, вот калапӑр граждан обществине туса хурмалла тетпӗр ҫапла ведь. Каждый ҫын хӑйӗн хӑйне туймалла он. Манран та килет пурнӑҫа лайӑхлатасси, чӗлхене упрасси, онта экономика аталантарасси, ытти-ытти. Вот ҫакӑнта халӗ пӑхса ларатӑп та чӑнах та ентешлӗх ҫапла ведь. Паян вот уяв пекех туйӑнчӗ мана. Питӗ илемлӗ каччӑсем пуҫтарнӑ арҫынсем. Пурте илемлӗ. Эп вӗт-ха кашни... Чӑн-чӑн полковниксем терӗҫ. Эп хам та майор, вӑл полковник. Эпӗ милицинче 20 ҫул ӗҫленӗ, унтан 16 ҫулне эпӗ ӗҫлерӗм чӑнах та участокри уполномоченнӑй пулса тасалӑх майӗпе, экологи енӗпе ӗҫленӗ эпӗ. Эп ҫакӑнта ларакансенчен пӗтӗмпе чӑнах та калама пултаратӑп. Кам районта ӗҫкӗпе нумайрах ҫӳреҫҫӗ ҫапла вӗт. Халӗ вара вот ӗнтӗ эпӗ тухнӑ отставкӑна Ҫавӑнпа та хамӑр яла малтан чӑнах та ялан кайса собранисем ирттернӗ. Ҫавӑнта хӑшсем каланӑ тет, ах, Клара яла килсессӗн ӑна ӗнтӗ эрехпех тухмалла пуль хирӗҫ, а то татах собранинче пирӗн ял, пирӗн ҫемье ҫинчен калать тесе. Мӗншӗн тесен тем тӗрлӗ шывсем кӗртме пуҫларӗҫ, мунчасем тӑваҫҫӗ электричествӑпа шывӗсене юхтарса яраҫ урамӗпе. Ҫӳреме те май ҫукчӗ. Халӗ пирӗн ялта Асимҫырма Вӑрнар районӗн ниҫта та ним те нимле навус та тухмасть. Шывайпе таҫтан ярас пӗлмест, тап-таса, Клара, эп шӑпах ҫак темӑна ҫӗклесшӗнччӗ, аха. Шӑпах ҫакӑн тавралла калаҫасшӑнччӗ. А вот эсир калатӑр, ентешлӗхсем, ну вӑл хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту тесе, аха. Айтӑр-ха ҫав чи таса ял, чи таса район, Ҫакӑн евӗрлӗ ӑмӑртусем те йӗркелеме пултаратӑр. Мӗншӗн тесен экологи тӗлӗшпе яла кайсассӑн пӗтӗм пӑрахса тултаратпӑр та ҫырма-ҫатрана хай урамӗ те мӗн мар. А вот хитре пулсассӑн мӗнле хамӑра та чун савӑнтарать, чуна савӑнтарать яла пырса кӗнӗ чухне ҫапла вӗт? Тепӗр ыйту каласшӑн. Ҫамрӑксем енчен чӑнах та. Мӗншӗн тесен милицинче ача-пӑчасемпе ӗҫлекен отдел та пур та-ха. Ун пирки те манӑн каласа хурас килет чӑнах та. Ачасене пӗчӗкрен ҫемьере илемлӗ пӑхса пырсассӑн, ҫапла вӗт, атте-аннесем лайӑх пӑхсассӑн, чӑнах та чӑвашла вӗрентсессӗн, чӑваш юррипе ҫитӗнтерсессӗн, сӑмаххипе ҫитӗнтерсессӗн, хӑвӑр ҫапла ӗнтӗ эсир ҫӳреместӗр ҫапкаланса ӗҫсе. Кунта питӗ чаплӑ чӑваш арҫыннисем, арӑсем, хӗрӗсем ларатпӑр, калӑпӑр. Вот ҫак ачасене эпир пӑрахмасассӑн, чӑвашла вӗрентсессӗн, шкулта та, килте те халӗ ӗнтӗ сельские поселенисем, ял тӑрӑхсем кӑшт япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ тесе эпӗ каласшӑн. Вот эпир ҫакӑнта ларакансем лайӑхрах ӗҫлетпӗр, пултаратпӑр. Анчах та пур ҫӗрте те ял халӑххипе пӗрле сельсоветсем, ял тӑрӑх руководителӗсем кӑшт япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Эсӗ кайран калатӑн, Света. Кашни ҫавӑ ак ҫакӑнта пакун ҫакнин хӑйӗн пур территориальность ҫавӑнта ҫӳремелле. Участокри уполномоченнӑй, ҫав ача-пӑча ҫулне ҫитмен руководитель, инспектор тата уголовлӑ майпа ӗҫлекен инспектор, вӗсен ҫав ӗҫӗ пур. Мӗншӗн эп хам пӗлеп, ӗҫлесе курнӑ. Вӗсен. Кашни киле кӗмелли указ пур. Ҫӳремелле, пӗлмелле, вара преступлени сахалтарах пулать, ӗҫекенни сахалтарах пулать, сирӗн пата ӗҫлекенсем... Пушарсем сахал пулаҫҫӗ, пушарсем. Пушарсем сахалтарах Пушӑлла мар тата, ӗҫпе ҫӳремелле, ҫапла? Вӑрнар енпе калаканни хӑй хуҫи пыр, тавтапуҫ сире пурне те. Тавтапуҫ, аха. Тавтапуҫ. Эп Света пирки каланӑ мар, хирӗҫлетӗр-ха апла пулсан, хирӗҫлен пулсассӑн ӑнлантарса пар, вот сирӗн енче мӗнле ӗҫлеҫҫӗ. Тата эп шӑпах ҫамрӑк ертӳҫӗ пулнӑ майпа саламлашӑн сана суйланӑшӑн. Мӗншӗн тесен ӑна вӗт-ха ку чыса ҫӗнсе илмелле хӑйне май. Ахаль-махаль суйламаҫҫӗ пурпӗрех ҫамрӑксем. Хирӗҫлесе сӑмах калаймастӑп. Ҫакӑн пек аксакалсем ларнӑ чухне ҫумра хирӗҫлесе калаймастӑп. Анчах та ҫак сӑмах пур чӑнахах та ял поселени хуҫисем начар ӗҫлес теме май та ҫук паянхи куна. Эпӗ Шӑмӑршӑ районне илес пулсан, сӑмахран, пирӗн Раҫҫей Президенчӗ те Владимир Владимирович Путин та Шӑмӑршӑра пӗрремӗш килнӗ чи малтанах. Ай-яй-яй! Пирӗн Шӑмӑршӑра ун пек тирпейлӗхсем ҫук. Урамра шыв юхмасть, питӗ тирпейлӗ, таса, вӑрманӗ те, сывлӑшӗ те таса вӑрманне пула. Ҫавӑнпа та, ну, енчен те чӑнахах та ҫамрӑк ертӳҫӗсенчен пӗри тенӗ май ӗнтӗ, нумай ҫӗрте ҫӳренӗ май, кашни районта, республика тулашӗнче те нумай ҫӳренӗ. Чӑнахах та халӑх ытларах пире курать пулмалла. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗре ҫитсенех ыйтаҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра пирӗн шел пулин те ентешлӗх пӗртак пӗтсе ларма пуҫланӑччӗ, ҫав вӑхӑтра вара ыйтаҫҫӗ, Света, мӗншӗн пирӗн Шупашкарта ентешлӗх ӗҫлемеҫҫӗ? Мӗн тума ҫапла тумаҫҫӗ, мӗн тума ҫакӑнта мар? Пӗтӗм ыйтӑвӗсене манӑн хуравлама тиветчӗ. Шупашкара килсен яланах манӑн кам патне те пулсан пымалла, ҫав ыйтӑва татса памалла, пӗлмелле те каялла ҫитерсе памалла халӑха. Кунта Светлана кӑшт ырласа та калам-ха, вӑл Пирӗн Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ӗҫлет, культура керменӗн пуҫлӑхӗ. Вӑл Ҫӗрпӳ ентешлӗхӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Эпир кашни кун шӑнкӑравламан самант иртмест, калаҫса илмесӗр. Эпӗ пурӑннӑ ҫуралса ӳснӗ Шӑмӑршӑра, качча тухнӑ Каҫала, пурӑнап Шупашкарта, ӗҫлеп Ҫӗрпӳре. Вот ентешлӗх тесен кама кунта хисеплемелле? Ентешлӗх тени вӑл чунра пулмалла, чӑнахах та. Чӑваш пулсан вӑл, эпӗ Шӑмӑршӑ пулнипе Шӑмӑршӑсене кӑна пулӑшатӑп темелли ҫук кунта. Ҫавӑнпа та енчен те ман чунра пулӑшу туйӑмӗ пулать пулсан вӑл, эс Елчӗк-и эс, Каҫал-и эс, пулӑшмалла пулсан ҫынна чӑнахах та ӑна ентешлӗхне пӑхса тӑмастӑн, чунра пуррине вӑл кашнине пама тӑрӑшатӑн. Ҫавӑнпа та ентешлӗх тени вӑл эпир пӗтӗм чӑвашлӑх. Ӗҫпе тивӗҫтересси пирки эпир пӗр тӑватӑ ҫулта ҫитрӗ пуль этот, ялсем тӑрӑх ҫӳренӗ чухне районта тӗлпулусенче ялан калаттӑмӑр. Вот вырӑсла каласан банк вакансий теҫ. Вот хамӑрӑн ентешсем ӑҫта кам ӗҫ ҫухатнӑ, камӑн вот тӗрлӗ руководительсем, тӗрлӗ ӗҫпе ӗҫлекеннисем пур, кама мӗнле специалист кирлӗ, вӗсем ман урлӑ пӗлтерсе тӑраҫ. Вот Федор Иванович... А вот каҫартӑр-ха, вот ҫакӑнта тепӗр япала пирки те кӗрсе кайма ыйтап. Мӗншӗн тесен шухӑш ҫухалать-ха, ҫак банк вакансий тетӗр. Ҫак хыпарӗ, ытти-хытти, эсир ӑна мӗнле майпа пӗр-пӗрне пӗлтерсе тӑратӑр? Ак хальхи вӑхӑтра Мускавсем интернетра пирте вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Сирӗн темшӗн сайтсем ӗҫлесех кайнине курмарӑм. Эп кӗрсе шырарӑм интернетра. Куславккасен темӗскер пур информаци, ну, ыттисен нумаях мар. А мӗншӗн эсир интернетра ӗҫлеместӗр? Мӗншӗн тесен халь ҫамрӑксем шӑпах унта тейӗпӗр ытларах чухне. ВКонтакте группа, ага. Одноклассникинче хӑйсен Апла пур сирӗн хай. Ытларах пирӗн хыпар сарӑлать кун пирки хамӑрӑн ентешлӗх пухӑвӗнче пӗрле пуҫтарӑнатпӑр, правлени пуҫтарӑнчӗ. И пӗрремӗш ыйтусенчен пӗри яланах ҫак ӗҫ пирки. Камӑн пуш вырӑнсем пур, камӑн пушӑ ҫынсем пур. Вот ҫакӑн пирки каласа хӑварасшӑнччӗ-тӗр. Вӑрнар район ентешлӗхӗн ертӳҫи Васильев Андрей Дмитриевич Кайри Тукай ялӗнче пӗчӗк ялта ҫуралса ӳснӗ. Вунулттӑра Шупашкара килнӗ. Мана пӗрремӗш мӗн тӗлӗнтерчӗ? Эпӗ кунӗн-ҫӗрӗн палламан ҫынсене курнине, вот ҫавна каласшӑн. Эп ялта хӑнӑхнӑ урама тухатӑп та паллакан ҫынна куратӑп. Эсир пурте ялтан килнӗ. Ентешлӗх вӑл ҫавӑнта тытӑнса тӑрать пирӗн. Эп хам паллакан ҫынна курсассӑн пырса ытакласа хатӗрччӗ ун чухне. Кайран пӗчӗккӗн хӑнӑхса пыратӑп, пыратӑп, пыратӑп. Ҫавӑнпа та эпир ентешлӗхе туйӑмпа туятпӑр. Ентешлӗх вӑл пирӗншӗн пустуй сӑмах мар. Ентешлӗх вӑл пирӗн ӑшра. Иккӗмӗшӗ каласа хӑварасшӑн чӑвашлӑх пирки. Чӑннипех ӗнтӗ ентешлӗх вӑл ӗҫлемелле экономика енӗпе те, культура енӗпе тем тӗрлӗ. Анчах та эп хам куратӑп пӗртен тата чи кирлӗ тӗллев калӑпӑр ентешлӗхшӗн. Вот Эпир ялтан тухнӑ, хам ялта пирӗн чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Унта та халь акӑлчанла та калаҫма онлайнра ларатпӑр та теҫ ӗнтӗ, да? Вот. Вӗсем туймаҫҫӗ чӑвашлӑх пӗтсе пынине. Анчах та Шупашкара килсессӗн эпӗ пӗрремӗш курсрах. 25 ҫын хушшинче паспорт ҫинче ҫырнӑ пуринне те чӑваш тесе ҫырнӑ. Эпир иккӗн кӑна чӑвашла пӗлеттӗмӗрччӗ. Вӗсем каларӗҫ мана, эп чӑваш тесе хама намӑсланатӑп тесе каларӗҫ ӗнтӗ. Хамӑр ушкӑнра вӗренекен ачасем ун чухне, вунтӑра, вунҫиччӗресем. Ҫавӑнна тӗл пулнӑ хыҫҫӑн эпӗ шутларӑм, пирӗн чӑвашлӑх тӗрӗссипе те вӑл тытса пымасассӑн, вот ҫак ушкӑнра пухӑннӑ ҫын тытса пымасассӑн, вӑл пӗтсе пыма пултарать. Пӗр скульптор скульптурине туса пӗтерсессӗн юлташӗсене чӗннӗ паллаштарма ҫав ӗҫӗпе. Мӗн куратӑр тесе ыйтать. Пӗри калать, эп кунта тет тӗлӗнсе каймалла илем куратӑп тет. Лайӑх. Тепри калать, эп кунта тет тӗлӗнсе каймалла вӑй куратӑп тет. Ҫын вӑйне куратӑп тет. Виҫҫӗмӗшӗ калать. Пӑхса тӑрать тӑрать те скульптура еннелле унтан калать. Эп ӑнлантӑм тет, кӗрешмелле. Эпӗ хушса сӗнмен. Ентешлӗхӗн ӗҫӗ шкул пурнӑҫӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑмалла. Мӗн пирки калатӑп-ха? Вот пирӗн паянхи ыйту вӑл чӑваш чӗлхин кирлӗлӗхӗ, талккӑшӗ кӑшт сӗвлӗ чакса пырать. Мӗншӗн апла калатӑп-ха? Вот пӗлтӗр пирӗн республикӑра пӗр 14 шкулта пилӗккунлӑха ӗҫлеме куҫрӗҫ. Вара ҫавӑнта мӗн турӗҫ-ха вӗсем? Чӑваш чӗлхин сехечӗсене кӗскетсе хучӗҫ. Мӗнле-ха вӑл тӑван чӗлхене чӑваш шкулӗнче кӗскетесси? Паллах, эпир вӑл ыйтӑва ҫӗклерӗмӗр тӳррӗн, тухрӑмӑр хутсемпе, ирттертӗмӗр питӗ пысӑк форум. Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ. Кунта юлташсем пулнисем пур. Ку пӗр япала. Тепӗр япала. А эпир кӑҫал Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул чысласа ҫӗнӗ ятсем пуҫатпӑр пысӑк конкурс ирттертӗмӗр. Сӑв ҫыракансен, эссе ҫыракансен, ӳкерчӗксен. Мӗн патне пырса тухрӑмӑр? Кунта пирӗн йышра халь Валерий Валерьевич Туркай пур. Сӑв ҫыракансен йышӗ шкул ачисене йышӗнче чакса пыр, ҫырма пултараймасть, пӗлеймест. Рифма, ритм. Апла пулсассӑн поэт пулассисем сахалтарах. Сахал. Ҫамрӑк поэтсем кирлӗ, ҫамрӑк писательсем кирлӗ, ҫамрӑк драматургсем кирлӗ. Ман пӗр-икӗ сӑмах кӑна калас килет. Паянхи кун пӑхса ларатӑп та, чӑнах та мана питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑнта ларма. Мӗншӗн тесессӗн, Татьяна, пӗр передача пӑхрӑм та эпӗ телевизора каҫарта сӳнтертӗм. Мӗншӗн тесессӗн тавлашу, хирӗҫӳ, пӗр-пӗринпе вӑрҫӑнни паян пӑхӑр-ха, мӗнле илемлӗ калаҫу пырать. Вот эпир мӗн ҫинчен калаҫатпӑр паян? Килӗшӳлӗх ҫинчен калаҫатпӑр ҫапла-и? Килӗшӳлӗх ҫинчен. Ҫак паянхи ҫакӑнта ларакан пирӗн пултаруллӑ ертӳҫӗсем вӗсем кунта кӑна мар, пирӗн хамӑрӑн ӑҫтан тухнӑ эпир, ҫав район пуҫлӑхӗсене даже мӗнле ӗҫлеттерме пултараҫҫӗ, ҫавна калаттарас килет манӑн. Вӗсем тӑрӑшнипе пирӗн ял тӑрӑхӗнчисем тата маттуртарах ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пуҫланипе тата тепӗр вӗсен лайӑх япала пур, кашни концертра яланах тухаҫҫӗ те пӗрлӗх аллине ҫӗклеҫҫӗ. Ҫакна пӗтӗм залра ларакан ҫынсем курса яланах калаҫҫӗ, епле маттур пирӗн пуҫлӑхсем тесе. Ман та ҫак сӑмахсене калас килет. Эпир влаҫ тытӑмӗнче мар, чиновниксем мар. Эпир чунлӑхпа пӗрлешсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа чӑнах та Капитон питӗ тӗрӗс, хӑватлӑ йӗрне тытса пырать. Пире пӗрлӗх кирлӗ, халӑх. Пӗтӗм халӑх пӗр-пӗрне пулӑшса, ентешлӗхсем, ентешре те пӗрлӗх кирлӗ, пӗтӗм ентешлӗхре те пӗр-пӗрне пулӑшасси, пӗр-пӗрне туясси, хамӑра хамӑр хӑватлӑ туясси. Чӑннипех те питӗ килӗшӳллӗ калаҫу паян ҫакӑнтан те питӗ хавас ҫакӑнта паян хутшӑнма ҫакӑн пек тӗлпулусене пирӗн ытларах тӑвасчӗ тӑванӑмӑрсем. Пирӗн пайламалли ним те ҫук. Кашнин пирӗн аттепе аннесем пур, аппасем пур, йӑмӑксем, ачасем пур. Ачасем ҫуралаҫҫӗ те вӗсем качча каяҫҫӗ, авланаҫҫӗ. Вӗсем пурте пирӗн ӗнтӗ кам кӳршӗ ялтан, кам кӳршӗ районӗнчен илеҫ мӑшӑрӗсене. Аттепе аннесем те пирӗн Атте пӗринчен пулсассӑн аннесем тепринчен пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑннипех те пирӗн пайламалли ним те ҫук, пирӗн яланах туслӑ пурӑнмалла. Эсир вот пӑхап-пӑхап та итлеп-итлеп те сире, ман, ман сире ҫакӑн пек калас килет. Эсир чӑннипех те чӑваш элити темелле, ҫапла ведь? Эсир вӗреннӗ, ӑс пухнӑ, авторитетлӑ ҫынсем ахальтен суйламаҫҫӗ сире пуҫлӑх пулма, ертсе пыма ҫак хӑвӑрӑн ентешлӗхӗрсене. Ҫак элитӑн апла пулсассӑн хӑйӗн халӑхне мӗн май пур таран ытларах пама тӑрӑшмалла. Эсир ҫавна тума пултарас пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесен паҫӑр эп пуҫларӑм-ҫке-ха сӑмахӑма, кашни чӑваш хӑй пӗр патша, хӑй пӗр тӗнче тесе. Пӗччен кӑна пурӑнас марччӗ, пурин те. пӗрле пулсассӑн кӑна, пӗрлӗхре вӑй те пӗрвех ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек кӑна ҫӗнтерме пултаратпӑр пуль эпир. Эпир ҫапла пултӑр передача ертӳҫине Татьяна Ильинана тав тӑватпӑр. Ентешлӗхсен ячӗпе чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ ҫапла вӗт. Вӑл пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫни мӗне тӑрать чи пахи. Ӗҫӗ питӗ нумай. Ҫапла вӗт-ха. Эпир кунта калаҫнинчен 10 процентне тусан та вӑл питӗ нумай. А тата нумайрах тумалла пултӑр пирӗн пӗрле. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр.